Mayu, pura mayu kan mayu. 너는 지금 포커스 할 거고. Hi, please subscribe. 그나? 말 거기 사태 hunting만 해. 부리스. Hello, phung kaham jo tono no bahai tong bai khakhay no jo tono kaham kurung tong bai khanai hine tai Christmas jo tono ne happy Christmas ko ang munai ni bagi frock so mani kolok ma khaye green color na nai thok jak bai kha sabai di hangke te kaisa hangke mo basi ni bagi shirt sobi tongo jeng girjawo mosanani nai din rong ang phunu gri won jeng mosamani rok jeng omono jomui mosanai ta ang ka binoro fit dang no ngia hine ang suy nai tongo ta he bata busak kotor hangke ba saimia edang no ngia to phana supka kosto mosto kai ni ko ang ta suy nai tong ta fit dang no ngia ni wana wi tongo ri kisa sikon ma hayangi thanga ang ramanita haini bagai nai tong ni no rokani blog no choya kare pilani simi pai thak jora tabo hangke girjao phai sokbajak iko borok robo phai be ko borok robo nai singi tongkho iko baksa asuk lajak ge kongrai bo manjak angke tabo girjarok start ongkha mon joy tripura bo tabo gan sanai nai tongni ani video joy sakno tabo hangke girja paikha jongbom sapaikha hangke phatar ni program tongkho haifano bisingni hangke paikha ta girja paikha hangke baksaka ba phatar thangbaikha sung hangkai bisingo aso kok salai tongmani hangke obo hangke ko gwal nok tangjak andobu nangjak ta bisingo laita jaga ba atu kiri ko Christmas tree namjak namjak Hi channel. program rok wo start ong ya hongke ba phata rok ko haino kok salai tong laikata haidi ba hingke ba tai tam ka tong na ba ga sung ang ga haina hai bisingo phai pai kha o ya bitor no ang video khai tong mani botam tam ko phunu khori tongo ga di kanai ko buri sikle yang ma sa sung sa Mala. kurang kosong. Salah citra suka. Salah citra. Kemana itu? Wah, buang mayu, pura mayu kan mayu. Nak aku punya kelangkang. Ayo terkubu ya. Oh kau beli korban aku mau.
Kubai rokni kusarokno hawi yokjak ma pok te alongo chokjak rokni hani yokjak ma pok sakhaina kuni roharjako subrayongni hamjak ma用开部第一步，把从第一步再开始 1, 2, 3 day 进行呀。Ready? 1, 2, 3. 别让你看你们家。Ready? 1, 2, 3. Hey, Khadi. Hey, nói chơi mừng sòng bát hả? Ready? 1, 2, 3. Semua Khadi. Kita buka secretary, by assistant secretary.
Christmas is hello. Hambai, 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 ya Farujo